Hello, welcome back to my channel. Nah, jangan lupa like, comment, subscribe. And let's get started. Ini slow, tapi nggak terlalu slow. Wangi banget. Dan ini ada slime, misalnya Andeca. Aku panggilnya Ande ya. Jadi bukan kakak. Oh my god. Ini di bawahnya slow. Dan aku bikin kebalikin yang bawahnya. Dan selanjutnya ada ini yang kayak ini ya, yang kayak lihat nih panda juga aku pegang bau nggak tahu, jangan kira kalau itu bau banget ya guys, itu padahal cuman squishy doang. Nah, dan selanjutnya ini tuh yang paling slow banget di atas ini. Dan ini udah kekumpul juga, dan ini kayak ikan paus. Ini kenapa? Andeca kenapa ini robek? Karena putus guys. Ada ini tuh slow banget. Dan ini tuh sapi. Dan udah kekumpul 1, 2, 3, 4, 5. 6 sama ini kan? Itu 7. Ini tuh. Enggak. Itu 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan ini yang paling slow banget. Ya, kayak B gitu. Oh my god. Ini ada 1. Nah. Enak. Baru. Nah, ada berapa? Ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iya ya, 10. Dan dadah guys.